Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр! Эһиги талба талааннаах дьон туһунан кэпсиир дьоҕур биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриигэ бу тутан олорор, сүрдээх үчүгэйкээн, дьэрэкээн көстүүлээх, сахалыы моһуоннаах куукуланы айан-тутан оҥорор, бэйэтэ эмиэ тарбаҕар талааннаах уонна Ньурбатааҕы техническэй лицейгэ технология учууталынан үлэлиир эдэр кэскиллээх учуутал Нюргана Николаевна Васильева туһунан биэриини көрүөххүт. Бүгүҥҥү биэриибитигэр эдэркээн талааннаах уһуйааччы Нюргуяна Николаевна Васильева айымньылаах үлэтин туһунан кэпсиибит. Нюргуяна оҕо эрдэҕиттэн уруһуйдуурун, пластилинынан оҥорорун ордорор эбит. Талаанын сайыннаран, Ньурбатааҕы искусство оскуолатыгар дьарыктаммыт. Убайаан орто оскуолатын ситиһиилээхтик бүтэрэн, Намнааҕы педагогическай колледжка үөрэнэн, уруһуй уонна черчение учууталын идэтин баһылаабыт. Кэнники кэмҥэ куукула оҥоруутун дьарык оҥостон, номнуо билигин хас да сиппит-хоппут үлэлээх, Хас биирдии үлэтэ ураты уонна дириҥ ис хоһоонноохтор. Айылҕа киһини кытары ыкса сибээстээх диэн туох холобур айылҕа биһи ийэбит аан лахчын харыстыыр иин диэн маннык смысллаах онно туох Буолаата дипломнай үлэҕиттэн түһэрэн ылбыт куукулаҥ буоллаҕа дии. Бу былааны холобура уруһуйунан хартыына этэ да? Аха, эти 2 метрэлээх кочующий свиток диэн хартыына эти акриловый красканан хайныллыбыт ойдаммыт. Оны биле кукла оҥоро үөрэнэн бараммын маннык ол дипломнайбын в объем таһаарыам таһааран көрбүт киһи дии санааммын бу хартыына бу кочующий свитокпын в объеме таһаарбытым. Сөп. Ото бу куукуланы оҥороргор дьэ бастаан холобура үлэ процеһа хайдах барарый диэххэ уонна бу көрөөччүлэрбитигэр эмиэ дьэ кыракый мастер-класс көрдөрөөрү холобура бу бэлэмнэнэн олороҕун. Тугу оҥорорбут туһунан кэпсэтиэххэ. Тон овсенин куукуланы бастаан туохтан хаҕылыыбыт эскизтан туоҕун натуральный маннык величинатын лиска хайыы түһэрэбит, пропорцияны барытын тутуһабыт. Хас биирдии киһи маннык уопсайынан киһи маннык пропорциялаах буоларын дии. Холобур, кыра оҕо пропорцията отой туһунан улахан киһитээҕэр уонна маннык азиаттар, европеецтар эмиэ маннык туһунан пропорциялаахтар. Ону так бу мастер-класс буоллаҕына Туох ангелочка оҥорохпут, онно была бастаан буллаҕына тугу хайыбыт. Ити сымыыт ячейката, ячейкатын булана итии ууга илитэн баран маны кашица оҥоробут. Онтон уутун кыратык ыга түһэбит, кыратык ПВА клей кутабыт, холобур, наһаа элбэҕи куттахха маны кытаанах паа буолар. Ол иһин маннык в меру кутуллар. Онтон маннык фигурка оҥоробут, наадалаах. Оҥорон бараммыт туох хаппытын кэннэ холобур чэ үс иһин күн хатар. Хаттаҕына маннык шершавай соҕус буолар, оннук буолбатын курдук маннык шкуркалыыллар. Шкуркалаан баран маннык туох самотведеющай маннык туоҕунан массаннан бүрүйэн кэбиһэбит. Гладкай буоллун диэн. Ол кэнниттэн маннык туохтар материаллар бааллар араас хас биирдии дьоннорго ыалларга баара буолуо дьиэлэригэр бile таҥас сыыстара игин холобур туһаҕа ыытыахха сөп диэн. Желательно маннык туох фактуралаах материаллары талабыт. Клей кристалл туттабыт. Оны биле хорох клейде өҥнөөх өҥнөрө хайаабатын диэн уонна бу кристалл диэн материалга наһаа үчүгэй туттарга. Маны булланы биһиги хайыахпыт, краскалыахпыт. Бастаан буллана холобур хараҥа Өҥтөн һырдыкка көһүөх көһөллөр һэ постепенно эбэтэр буоллаана холобур ким хайдах хайыырын һырдыктан хараҥаҕа көһүөн сөп. Мин холобура хаһан да маннык оҥоро иликпин онон дьэ бу Ньургиана көмөтүнэн билигин бастакытын куукула оҥорон көрүөхпүт. Хайдах оҥоталарыҥ бэйэҥ тугуҥ диэтиҥ дии. Холобур һырдыктан хаҕылыаххын сөп холобур. Өҥнөрү бэйэ-бэйэлэрин буккуйаан игин атын араас оттеноктар таһаарыахха сөп. Оту бу бэйэтин өҥүнэн тоҕо сылдьыбатый холобура материал эбэтэр? Һин биир туох буолуохтаах краскалаах фактура. Атын бээтин да өҥүнэн хаалыан сөп. Биле хадара хайырбын айарбын хөбүлүүбүн бэйэм атыннык бэйэм көрүүбүнэн барытын оҥорорбун хөбүлүүбүн холобур хадара наадалаах өҥүм хуох манна холобур хуох буллааны манна красканы туттуохха сөп отун бээтин өҥүнэн хаалларар буоллахпына кыратык оттенок эбэн биэриэххэ сөп. Холобура дьаан хас сааскыттан олох ылсаҥҥын бу уруһуу иин өттүгэр олох дьарыктанан барбыккыный? Бэйэм туох хойутаан художественный школа сылдьыбытым. Онно өһөбүлэ ардьаҕайын өһөбүлээн сылдьыбытым. Туох живопись клааһыгар сылдьыбытым. Искусство школатыгар манна Ньурбаҕа да? Ньурбаҕа. Ахсыс класстан киирбитим хойутаан. Ол иһин була экстерным үс сыл үөрэммитим. Онно хаам өһөбүлээн бile живопись урогар хаам ордук хөбүлээн үөрэнэр этим. Бile өҥө буккуйарбын игин хайыр. Бу фигурабын барытын красканан хабыхтахпын да? Бу туоҕум баар бит бу халлаан күөххүн кыратык хаалларыаххын сөп. Ити үчүгэй аһаан бэйэтэ үчүгэй көстөр эбит. Онтон постепенно итинтикэҕин хырдык биле бу халлаан күөххүн маҕан өҥү кытары буккуйаҥҥын аһа хырдатан. Сөбөтө бу куукуланы оҥоруу холобура дьэ хас сааскыттан бастакы куукулаан холобура? Бастакы бастакы куукулабын биле туох оҥорбутум кумааха куукула оҥорооччубун подругаларбар иҥин оҥорооччубун. Онтон бу маннык холобура куукуланы оҥоруу диэн идеята холобурайан оччоҕуна студенныыр тахана кэлбит этэ. Үлэтэ суох олорбутум онно били элбэх время баар этэ. Онно хайаабытым. Дьарыгыран киирэн барбытым. Кыраартахпына ийэм онно өссө оҥорооччу кукла оҥорор этэ. Онно илиитэ атаҕа хамсыыр диэн кини туох алюминиевай туохтаах гынааччы. Онно тас өттө барыта текстильнэй. Ону наһаа маннык таптаан анньааччыбын. Оҥорон таһаараргар холобура хайдах процесс барар үлэ бу кукланы оҥороргор? Время барар. Усидчивый оҕо буолун надо. Туох бастаан туоҕу каркас оҥороллор. Каркас оҥорон бараннар Каркаскын тимиринэн. Аха, алюминиевай проволоканан оҥороллор. Онтон пенопласт хайыллар. Резанан кыһаллар игин форматын биэрэллэр игин. Холобур, онно бу маннык массаны холобур хымыт хаҕына маннык масса оҥороллор. Тан араас способ бар маннык сымыт мас туоҕунан эрэ маннык туоҕун хайабакка синтепонунан игин холобур бу куклам туоҕа основата буоллаана туох проволока уонна синтепон уонна трикотаж материал ис өттө. Уонна бу илиитэ аха илиитэ сырайа туох пластик. Ото бу холобура хараҕын бу сирэйин көрөн турарын бу киһи киэнигэр майгынныыр дьэ. Киһини түһэрэн ылбыт курдук бу манахан холобура хайдах тахсан кэлэрий дьэ. Аны ити туох уруһуйга үөрэммит туохпут итиннэ били билиибит хайыр. Билииҥ туһалыыр. Аха туһалыыр. Отон уруһуйдаабатта киһи, холобур, үөрэммэтэхтэ киһи оннук холобур туохтар интернекке билигин последовательный маннык туохтар информация хайдах оҥорорун барыта бар. Ону холобур туһанан оҥоруон иһэппэмиэ. Бэйэтэ тахсан кэлэн иһэр. Аха, эти фактурата бэйэтэ тахсан кэлэр. Шибай Ол иһин интэриэһинэй маннык фактуралаах тканнары көрдүүбүн, көрөбүн. Холобура, бу куукулаларгын дьэ бастаан туох ханаан оҥортообуккунуй? Бу холобура туох тематын талаҕыный? Мин көрдөхпүнэ үксэ бу хахалыы остуоруйаттан, олоҥхоттон холобура. Билиҥҥи бириэмэҕэ билиҥҥи бириэмэҕэ били туохтар наһаа элбэхтэр. Европейскай куукулалар, статуэткалар игин. Аны били биһи бэйэбит саха саха туоҕа куклалара, статуэткалара, сувенирдара аҕыйахтар диэммин били маны хахалыы остуоруйалартан, үһүйээннэртэн хайыыбын, оҥорон таһаарабын теманы. Сахалыы колориттаах бэйэбит холобура биһиги маннык эми куклалаахпыт диэн. Ото бу кукла оҥоруу төһөтөн иэнэрэр быһылаа биһиэхэ аньахха? Биһи оттон бу 2014 сылга аан бастакы туох буолбута республиканскай Туох выставка. 2014 сылтан дьэ хайдан-хайдан иһэр дьон араас улуустан араас үчүгэй баай маннык үлэлэр маннык тахсан биллэн эрэллэр. Холобура, ол быыстапкаҕа төһө элбэх үлэ баарытай, эн ханнык үлэлэргинэн кыттыбыккыный? Онно ол бастаан бу Анюта диэн куклабынан кыттыбытым. Онно буллаан үһүс миэстэ буолбутум. Онно ол үһүс миэстэлэспит үлэлэрэ буллаан Хабаровскайга ведь у кукол тоже судьбы диэн выставкаҕа кыттыбытым. Бу буоллааны туохха диэн анаан оҥорбутум бile книжная полкаҕа и маннык олорор. Кинигэлэр мустарыгар диэн. Аха. Туох реалистичный кукла буолбута бу абстрактный. Холобур хара аха хараҕа игин туох биле дьиннээх. Бу иһигэр холобура туох материал угуллаан Итинне аха бастаан каркас, онтон синтепон, онтон трикотаж материал. Сырайын барда трикотаж, хараҕара пластик. Онно эти туоҕунан тенинан, румянаннан эгин оттеноктан Бэйэн краскалаатыҥ. Кыламаннаах эбит өссө. Кыламана холобура сыһыаран биэрбитиҥ да клейынан. Ити бу амбастан хайырым хаҕана накладной накладной кыламынна хайабытым атак билген рукоделие маҕаһыннара бааллар куоракка онно били араас куклаан аналлаах кыламаннар бааллар онон билигин онон туттар буоллум. Бу бачыыҥката эмиэ бэйэҥ оҥорон. Аха ити кожин кожаттан оҥорон таһаарт. Тилэхтээх. Куклалар көрүҥнэрэ элбэхтэр. Миэхэ бу холобур бу сувенирныйга киирэр. Бу кыччый кукла. Интерьер, интерьерный куклалар диэн бааллар. Холобур маннык улахан туохтар оннукка киллэриэм этэ. Холобура дьиэни уоту киэргэтэр. Аха, киэргэтэр туох диэн. Бу таҥаһын оһуорун, таҥаһын тигиитин эмиэ бартын бэйэҥ оҥороҕун да? Аха, бартын бэйэм. Бу холобур баттахтаах маннык специальный баттахтар атыыланаллар. Тресс. Бу искусственный тресстэн оҥоһуллубут. Бэргэһэтин иги маннык оҕуруоннан иги барытын бэйэм тиһэн киэргэтэбин. Үчүгэйдик көстөр. Оҕолор төһө бүлүүлэри бу оҕолорго куукула оҥоруутун эмиэ ыытаҕын дуу? Аны манна хаамай сүрэхтээх оҕолор ордук хайаан отой фанат оҕолор сылдьаллар хайыыллар. Биир не туох биир эрэ чаастаахпыт бу мастерская кукол диэн нэдиэлэҕэ ону ол биир чаас кыра ону эбии дополнительно кэлэннэр бээлэрэ ханаалларыттан кэлэн оҥороллор. Ньургуйаана Николаевна дьоҕурун, сатабылын үөрэтэр оҕолоругар бэрсэр. Керамикаҕа, куукула оҥоруутугар куруһуоктары ыытар. Оҕолор хас биирдии уруокка сүрдээҕин интэриэһиргээн, сөбүлээн туран дьарыктаналлар. Илиилэрин иминэн, айан-тутан оҥорон таһааралларын туохтааҕар да ордороллор. Иккитинчэн бэсиллаахха хаха айыылара атын норуоту кытта тэҥ отурар кыахтаммыта. Онно анаан бу чэйин оҥорбутум, бу хахалы айыылар ыйдарын бэлиэлэрэ. Ону материалларым основной эти хымыт ячейката уонна клейпова. Ону ол смеем маннык хымыт ячейкатын илитэн баран клей кутан баран били туох смесь таххар. Онон онон туох били пенопластан фигураны хайаан баран ону бүрүйбүтүм. Онтон хатардыбытым. Онтон эти штукатурканан гладкайдаан баран эти туох маннык текстурный пастаны деген бүрүйбүтүм. Холобур, бу өҥүн таларгар игин хайдах уруһуйдуургар төһө ыарахан этэй? Онтон били туох били оҕус унаатыр били окусуттарабат да ону түмүгүн хайаабытын били били ат били кы били хотторор дии ону били хотторбут кине үс эрэ ыйтыбэһэр дии ону бу били ол үс ыйым бу маннык кыратык эрэ хайаабытым маннык отке ону улахан аҥаара били тымны оттенога биэрбиппит биэрбитим били оҕус кыайбыта диэн били биллэр оччоҕуна инник аһар уһунду үлэлээн иһин үлэлир үлэтин айан тириэнэйбит элбэх ону-маны билэҕин оннук-маннык папье-маше ньыматын иһин курдук осваивайдаабытым бэйэм уонна били атыыр уонна били оҕус окуһууларын иһин туһунан өссө билсиһэн биэрбитим. Бэйэҥ өссө билиэҥ үлэлиэххин баҕараҕыный? Онтон бу кылаанын күөрэгэй диэн туох оҥоро сылдьабыт ото ол кэнниттэн тугу оҥороору гынабын били картон текстураларын арааһын эрдэ дии онтон хайаан хартыына оҥороору гынабыт. Мастерская кукол диэн кружокка быйыл киирбитим. Уонна биир кэпсээнин наһаа интэриэһиргээн хайаабытым билиэллэр бичик диэни. Ону интэриэһиргээн устуолбун кытта манна куукула оҥорон таһаарбыт. Манна һэп бу эмээххин бичик уонна алаама оҕус. Ону бу алаама оҕус үчүгэй киһиэхэ кубулуйан олорорун курдук оҥорбуппут. Уонна бу лаббичик туохтан кинигиттэн таххан иһэрин курдук. Таҥаһа били туох били сказоч бу били алабичик били туохха көстөрүн курдук композиция дьонун хаамы били главный героиня буолан хаамы хардык таҥастаах иһин курдук оҥорбут. Куукула оҥорор интэриэһинэй диэн били илиигэр развивайся буолар иһин внимательноһын иһин уонна били бэт интэриэһинэй оҥорор иһин уну били хаҥ хаҕылыыгын иһин дии онно билбэккин иһин хайдах туохтаххын ата бүтэһэр наһаа туохтаххын кэлэллэр. Өссө билигин холобура туох оҥорор идеялааххын бэйэҥ? Бэйэм туох оҥорор дьон били туоҕун Ньургун Боотур композициятын онно билигин туох куукулабын учууталбын кытта оҥороору толкуйдан сылдьабыт уонна туохха кузнец туоҕугар маннык быһахтары иҥин оҥортолуубут таптайан Былааныҥ элбэх. Өссө даҕаны элбэх куукуланы оҥороххун баараҕын да? Бу дьарыгы сөбүлээтиҥ? Наһаа үчүгэй. Бу оҥоһукпутугар киириэххэ? Ити оҥоһукпутун билин итинтикэбитин дьөлөбүт, били туохпут киир илиибитин кэтэрдэр. Бу моонньо буолар да? Аха, бу моонньо маны төбөтүн киллэрэр курдук тиннэ. Аха, төбөтүн бу туохпут скрепканы туттабыт итиннэ. Төһө дириҥник дьөлүөхтээхпиний? Дьэриҥник, дьэриҥ оҕустук 1 сантиметр эн хэттэ миллиметр ин курдук примерно. Ол сен кукла наһаа өр оҥоһуллурдук. Холобур, маны аан бастакы туоҕум бу самоцветдеющийттэн оҥорбутум, үс ый оҥорбутум. Бу үлэҕин үс ый? Бу холобура материал улахатын быһылаах. Туох материалтан оҥоһуллубут үлэни? Бу буоллаана паперклейтен оҥорбутум бэйэтэ халгыҥҥа хатар туох. Араас материал бартын маннык боруобалыы хатыыбын. Ханнык үчүгэйин диэн маннык быһаараарыбын. Ол кэнниттэн краскалыыгын? Ол кэнниттэн буллан акриловый красканан краскалыыбын. Холобур, туох араас красканы туттаан. Акриловай, акварель бар, туох бар, пастель бар. Онно өссө для косметика румяната эбин. Холобур, харах, харах уруһуйдуурга акварели туттабын. Хараҕар прозрачный соҕус буоллун диэн. Сувенирбит төбөтүгэр киирэн Аха, төбөтүгэр бу баттаҕар аха киирэн эрэбит. Аха, кудрявый баттахтаах буолар. Төбөбүт маннык буолар. Сөп холобура мин бутугара килейдээтим. Аха. Аха, бу манна буллааны өссө маннык кыратык холбуу. Холбуу аха, мана клей кутан баран. Көрдөрүөххэ этээн хайдах сыһырдың? Аха, холобур бу маннык оҥордум. Мантыкааны мантыкааны өссө кыратык кыччата түһээрди. Там ханнык хырай талбыккыный? Талбакка олоробут. Бу хырайдыргын холобура эрдэ хайдах оҥорон кэбиһэҕин? Бу баар үчүгэй баар үөрбүккүн. Холобур мантыкаар. Бу хырайбын аты бу маннык мастер-класска билэмнэ биле куоракка баран кэлбиппит. Туохха выставкаҕа онно мастер-класс көрдөрөр диэбиттэр онно бу билэмнээн кэспитим. Холобура төһө түргэнник оҥоһуллар ити районна хатаабат киһи оҥоруон сөп да? Хатаабат киһи оҥоруон сөп. Желаниелаах эрэ буолун наада. Бу холобура сырай заготовкатын оҥороргор хаптатан бараҥҥын быһыытын таһараҕын, моһуонун таһараҕын да? Аха, бастаан маннык аха, биле туоҕу. Нарылаан биэрэҕин? Аха, гладкайдаан. Онтон бу тугунан эрэ? Туох маннык инструменнардаахпын. Маннык инструменнарынан да оҕолор туох диэччилэр маны зубной брас туохтарын киһин курдук диэн күлээччилэр. Оннук стек аха стегинэн хаан хайыыбын. Онтон бу хас градуска холобура хайдах киһи хатарыан сөбүй уонна бу дьиэ условиятыгар оҥоруохха сөптүн Итини буллаҕына 130 градуска размерыттан тутулуктаах төһөннөн улаатан иһэр хоччоннон 5 мүнүүтэттэн үөһэ 30 мүнүүтэ аҕылы. Күндү көрөөччүлэр бүгүн мин бу үөрэнээччи оруолун толоробун Нюргана Николаевна диэххэ. Нюргана Николаевнаттан үөрэтэ үөрэммитчэ миигин ордук контроллуур быһалаах диэххэ кини кэпсээнигэр буолан куукулата арыйбыт ааран эрэр. Сөп билигин бу хырайын уруһуйдааһыҥа киирэн эрэбит дии. Маны холобура хайдах гынабын диэтиҥ? Халлаан күөх красканы кытары? Аха, кыратык маҕан красканы буккуйабыт. Хараҕын таһаарыахтаахпын да? Аха, хараҕын зрачогун таһаараҕын. Наһаа үчүгэйбит. Киһи маннык илиитинэн үлэлииригэр кырдьык уоскуйан, налыйан, этиргэлаһан отоһуох киһи олоруон баҕарар эбит. Диргээн холобура бэйэҥ маннык үлэлииргэ я холобура дьэ хайдаҕай диэххэ иэйии киирэрэ. Иэйии кирдээнэ түргэн баайдык оҥорон кээһэбин мин. Бартын сразу бүтэр охсуохпун баҕарабын, результатын көрөөрүбүн. Сөп, харахпыт майгыннаата быһалаах. Аха, билин буллаҕына бу өҥө бээтин хараҥатын. Аха, маҥхайба маҥхаппакара бээтин уже өҥүнэн маны күлүктүүгүн. Иһинэн дьэ. Ити туоҕун ити бу хуолунан да? Хуох ити хуолунан буолбатах ити хараҕын бээтигэр да. Төгүрүгэр, төгүрүн иһигэр. Манна өҥ дьүөрэлэһиитэ өҥ оонньуур улахан оруоллар быһалаах дии. Аха, өҥ үчүгэйдик дьүөрэлээн. Хатаан элбэх өҥү буккуйаан игин. Таҥаһын таларга эмиэ бile чараас халыҥ материалын үчүгэйдик хэпкэ дьүөрэлээн тутуохха наада. Холобур кыра куукулаҕа игин чараас материал барар. Төһөннөн кыра да оччоннон баттаҕа эмиэ маннык туох хоҕус тонкай хоҕус маннык структуралаах түүлэр игин массаллар. Бу буоллаҕына туох интернеттен заказтаан ылбытым натуральный тресс каза түүтэ быһылаат. Бу холобура кыра куукулаҕа кырдьык хинньигэс буолуохтаахпыбыт да улахамаабыттах буолбакка диэн. Бу буоллаана аанылахчынын баттаҕа паакля. Араас туоҕу туттабын. Туох баар материалтан холобура киһи бэйэтэ таһарын эптиин далаата. Быһарайдар нуобараһын хантан ылаҕын диэххэ. Ахалыы номоҕон ис киирбэх баайы холобураһарайдаахтар харахтаахтар. Ардыгар бэйэбин көрөммүн хаyaаччыбын. Холобун маны особо оннук хаyaабытын бэйэбэр. Бэйэҕэр эптибээннэрэ. Аха. Хол бэйэм харайбын үөрэтэн көрөн иһин хайыбын. Билин көрөөччүлэр көрөннөр холобуран тириэргиир дьон баҕарар биэ оҥоруохтарын баҕарыахтара. Онтон бу запек туоҕунан этэй буһарыллар пластигынан туттар буоллахтарына важный салфетканы туттухтар аттылларыгар илдьэн ууран олорон үлэлиэхтэрин наада. Кыратык атыны туттулардан сразу илиилэрин хотто-хотто олор. Тоҕо диэтэххэ наһаа биллэр да? Наһаа кири оборор пластик. Пластик диэн бу куукулабыт район материала. Аха, бу быһытар. Ити пластик пупалааны бастаан пластилинтан туохтуора тутаһуох. Онтон Илиитин да? Аха. Илиин халааһыгар. Аха, или аха, илиин сылаас буолуохтаах. Оччо үчүгэйдик түргэнник хайыыр. Онтон оҥорохсон бараммын оһоххо хэмэбин. Духовкаҕа оһоххо хэпту, духовка Духовкаҕа угон иннинэ туох тиэххэ ити румяна игин Оны кистэннэн сухой кистэннэн ылаҥы маннык оттенокты түһэҕин туохтарын. Иэдэстэрин, муннун, аха. Уна хинес кистэннэн кырата хастык хаһып пастель коричневый пастели маннык рисагына хайы түһэн бар порошок кына түһэн бараҥҥын. Холобура бэйэҥ өссө хайдах ньымалары баһылыаххын баҕараҕын Индүргээнэ? Хайдар били туоҕа билигин туойга үөрэниэхпин баҕарабын. Туойтан кукла оҥорон көрөр былааннаахпын. Бу пластик уонна туой олох атын материаллар буолар да? Бэһэбит били хахабыт сирин материалынтан тугу эбит инникитин баҕар хатаннаҕына хайыахпын баҕарар эбиппин. Биир уруок устата четверть мүнүүтэ иһигэр биир куукуланы күндү көрөөччүлэр бу биһиги Ньургианалыын кыттыһан иккиэн оҥорон кэбистибит диэххэ. Сүрдээх үчүгэй ангелочек кына тиилэххэ сөп буолаҕа өссө. Сенин кружевной туоҕунан хайыахха сөп эбэн. Күндү көрөөччүлэр ото бу сүрдээх үчүгэй үтүөннэн сыдьаайар, күлбүт-үөрбүт Наһаа үчүгэй бу куукула тахсан кэллэ. Биһиги оттон биэриибитин маннык эмиэ сылаас мичээрдээх, өрүү үөрэ-көтө сылдьыҥ диэн туран бу Ньургиана Николаевнаҕа бүгүҥҥү биэриигэ кыттан бэйэҥ бу дьоҕургун, айар талааҥҥын бар дьоҥҥор кэпсээбиккэр, көрдөрбүккэр махтанан туран бүгүҥҥү дьоҕур биэриини түмүктүүбүн. Ситиһиилээх буол, өссө даҕаны айар үлэн эн талааннаах илиигиттэн үгүс маннык дьэрэкээн оҥоһуктар тахса турдуннар диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Күндү көрөөччүлэр, манан бүгүҥҥү биэриини түмүктүүбүт. Онуттан аныгыскы биэриилэргэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ чэгиэн буолуҥ диибит.